Bune laon proyek re. Pokoknya proyek wura ake harus nggori na. Ti si nggori na rugi na'e nami pemerintah ke. Uru roci pra. Lampa la di nahu, lampa la ele nahu, di uru kai sura nggomi doho loko ro nggori ricu nggori proyek. Nggomi doho au, ti ngawam ka nggori ricu proyek. Cumpu kaina. Nami pemerintah resiko na'e. Au nggomi Klose? Sante pae. Sante au. Mada ke ka ne'e mai sodi di ita doho pemerintah, bau co'i sia mada doho 5.000 pa co'in ke. Ain pana nuntu co'i sia re, nuntu wa'u proyek ake. Proyek na'e ke, rugi nami pemerintah cumpu kain ke. Nahu nuntu proyek, ampo sia. De, ita doho pemerintah ricu proyek, uru proyek ricu poda. Uru mada doho petani ita doho nomor 10. Ain kina nggahi. Uru nggahi bune wali, labo poda kenyataan ake. Terus? Lao tio ncihi ba ita awa ombo ka, au dou ma ndawi sia, karena wa'ur ka'ala ka ira si. Co'i sia sakampi ti kone rakan weli kai rongko banua saponte, pahu pra awa co'ina. Ti si uru ricu ba ita doho masalah sia ake irae, honggo mpoa mada winte. Ma ne'e ancam nahu Klose? Ancam bune wali, andok ancam re, mada ma ngoa ita, ita re pemerintah, gaji ba masyarakat ka, di ma bela masyarakat si lain di ma tio mpoa, ma ore ake. Ita doho pemerintah andom ntau ruku loko rau ringam co'i sia mada doho ma londo re, caru pa doho sagelam sama lao rajak sama dou ma da ntau dosa ku. Loa cepe hidi ke, ita doho ndadi petani, petani ndadi pemerintah ma iu podak ra bune pana na liro, bune tani na sia, bune hina ba oi sia ma iu podak ra ni, tani ndadi petani ke. Ita doho pemerintah ngemo la di, ngemo la ele, ngemo la do, ngemo la da, ti bae romo ngemo mu waras paroye. Raka susah darura mada doho petani, ita doho cacoro mbuda, cacoro da eda, cacoro mpinga, cacoro sara'a e. Midi, midi au, mada ti loaku midi eda ku ruku ra rawi ita doho pemerintah ke. Mada ka wa'ur nggahi di weki ba ndaiku ke, kone di mboho kai ra'a ka uru ka poda ku rawi ake. Ma'alum di ru'u dou ma ore wa'u ke. Midi, midi, ta nuntu taho di kantor. Tahor kone nuntu ta ake ke, caru sahaba ta ita ka, mada mbei haba lalo anggota di rasa ka, di kampo ka. Caru sahaba ta ita, mada langsung telpon, wara wa'u ku HP ke, ncara laon, mada lao si di kantor ita ka ni. Mbei pra ba ita piti 100, 200, tutu mulu, taho iha mada kese iha dou ma ore ka. Di kaimu mada ka iha kese ku. Bune ita ma ngawa usaha kateka co'i sia mada doho ke ro? Bune. Oke. Oke, deal. Oke, deal. Deal. Deal re, mada ma telpon anggota ke. Mada ma telpon. Halo Toyo, halo Batora. Au rawi re? Ngoa dou di kampo Mporo. Na teka ra co'i sia ndai ke. Wa'ur usaha pemerintah ke ni ru'u ndai ma ore ke. Ain ngango nggomi doho re, nahu ma kahaba kento de re, dula nahu samporo wali ke. Iyo, taho ra. Nggara ndede si. Ale ara ra oto ita kae. Au ngeri kai main nggomi re, ngenam nami aka ra wa'un ke, ndende nuntu nami re. Wara sejam sewi ngena nggomi ke, mai lu'u ra ita re, lu'u ricu. Aina nefa masalah co'i sia ita re, ain kanefa kai weki mada ma ngoa wa'um re.